أنت العليم الحكيم. والله أعلم. نویسنده پروین اما تو میدونم سر کنم Peruvi. پروین Peruvi. نویسنده Peru devleti var ya Peru. نویسنده پروی یعنی نویسکاری پروی ماریو وارگاس یوسا نامی میه آلی کسی آنی از مشهورترین نویسندگان دنیای اسپانیایی زبان هفتم اکتبر برده جایزه نوبل ادبیات 2010 شد. بله. برنده. لبی؟ برنده. مشهورترین نویسکار yani İspanya zaman İspanya dünya yazar Peruvi Mario Vargas Llosa ev yazar Peruvi az meşhurterin nivîsendegân dünyayê İspanî zeban en meşhûrê wan yani meşhûrê ev bi zimanê İspanî xeber didin yek ji wan meşhûr ye belê haftom Oktober yani Oktober meha em bêjin Aralıkê Ekim meha Ekimê di heftê meha Ekimê da berdeyê caîzê Nobel yani berende yani eldekirina yani ev kazanç kiriye berende yani ev biriye kazanç kiriye ödüla Nobel edebiyatı meli de 2010 da berendawi şut berende caize Nobel edebiyatı 2010 şut yani berende evi yani kazanç kiriye yani girtinawi eldekiriye به گزارش آسوس پرس اکادمی سوئد اعلام کرده که بله لگوری راپورا آسوشیس پرس yani اوجی خبر اجانس کیه اکادمی سوئد yani سوئد او که از اون İsveç ha لگوری اکادمیا İsveç ev navi çiye Alfred Nobel İsveçliye. İsveç. Bəli. İlan کرده ki AB haber ajansı ilan kiriye ki این نویسنده اوی نویسکاری 74 ساله بخاطر ترسیم نقشه ساختار قدرت و تصاویر پرقدرتش از مقاومت سورش و شکست mukavemet virgül. لمی؟ tamam. Ez mukavemet. Ez mukavemet müstekine. Tamam. Virgül heye. Tamam ez ona. Evi nüviskari ki in nüvisende evi nüviskari de hafte 4 sali da بخاطر ترسیم نقشه جبونا لمی؟ Ne bile? این نویسنده 74 ساله يعني في yazar 74 سال عمري وياه بله بخاطر ترسیم نقشه ساختار جبونا چیزمیشکرنا بینایی که ساختار harita ha kudretu ve tasavir yani şeklu o suret daye ki evet bir haritayı yani kavle melakadri varken Türkiye bejin ama bejin iktidar yapılarının haritalarını çıkarması ha iktidar kudret yani iktidar yani iktidar tasavvur iktidar sahtar yani yapı beni kudretci iktidar o nakşeci haritaya yani az bulam afwan sahtari kudret yani kudreti yapan ne olsa yani sahtari yani nakşe sahtari kudret yani yapıya kudreti yani yapıya yani iktidar yapılarının haritalarını çıkarması. Sahtar ismi faile mana yapan. Sahtar yani bedene de okey yapıyor. Tamam. Beni
پر تصاویر پر قدرتش قدرتش و هنگی یعنی فوتراف و شکلی که وسا او کما اقتدار آوان پر بیه يعني تصاوير بالقدرتش يعني تصويري ويا اتكيليا بيجي يعني بالقدرات يعني مرات يعني تصويري ويا كوسوا اتكيلينا قشلينا يعني از مقاومات ماني از مقاومات مقاومته شورش وشكاسة فردي مقاومته وشورشه وشكاسة تيا فردي يعني بيجن yani evet kul karşı bana iktidar arabune ezolam yani ferdi olarak eko şarkırne oşkiyane yani Sedat Çetin'e Türkiye'yi şorreş üçkesi ferdi yani ferdin isyanı ve başarısızlığı. Başarısız. Yani mesela ferdi yani ki ferdin kişisel yani tek başına evet. يعني شورش يعني بيجن مقاومات والشورش يعني اوكي مثلا او بنش شورش يعني شرش دوري ميوان غاد بيجن يعني مثلا جوانا بيجن شورش وشكاس يعني الدوري وشكاس باشيجا شكاس تاوي الدوري ما هو فردي يعني بسبب via برنده جایزه نوبل ادبیات شد برنا yani bejin rakirina helalina kazanç kiriye. Mesela yani bejin tadı dönem da mesela anajı devam dikim. Dene ki devrim çeli. Ya avan devrim yani ferdi cana başarılıyne canacı başarısızdır yani şikayet konu yani şikayet dışken yani başarısızdı ben ya avana hoş tasvir kiriye yani tasvir ki usava etkili kudaya var ya hatiye yani taraf jüri da okey layıkı ve ödüle Nobel mi? Sayda cümle-i muhtaride afwan jüvaje haval debe Nobel iro yaki go yaki hoca ki profesör go biliyorsun bu Nobel kimdir mi? Bu Nobel kapsa dinamit hoca çıgot ve en azından mela kadri. Alfred Nobel fizikçiye. Evet. Dinamite diye evet. Yaki dinamiti icat eden aynen. Dinamite icat eden fikri iştarabejim. Alfred Nobel fizikçi bu ya laboratuvara xuda deneme menemat ke. Beli. Menemat ke car ki de sivil şuşe kitkeve ev şuşe dikeve o ditaqa gumin jetşe. Gumin jetşe ya şaşt minet bir çıma ev şuşe çıma yani usal l'arde ketu o usal taqiya. O şey düşünmüş de ev şuşe valaye. De ev şuşe çıte da bu beri. Düşünmüş de ve ola falan madde teda bu. Likuket mesela leser tişteki ketu kukumu falan bevan teda ya ve kvan saksiya tişteki usa kum teda ya serviket ija dve dereda formül ki dibine kuvve madde hani vit şvan tişte hana binava evkevinu osa baskı ki luan şeybi ve demek ki bitaka. Vad beja denemet ke. Denemet ke balak da rasta o tişteki ev teoriya ku daniye o de pratik enerji step keve ija evya tine de tişteki avha ev dinamite yani ku derdixem ija tinin avli dişetken mesela bebejin dalı ve kranada tüneli ve kranada duan işte avha da kullanmışken başı her via sara her hayatavi da ija dışarı ve harba da kullanmıştır malu xalakına da kullanmıştır insanı kuştuna da kullanmış te kullanmış keren tabii evya patent aviye çi geliri gava ki öğretmiş bu ke para vite da zengindi be epey ben ya vakti mirna yani ev kafarat be ev keki ev Nobel Barış Ödülü kılbejin ya ev kahane şetke debe ki insaniyete ra hizmet ki bike dişen bala da ya tabii evya insaniyete ra ki hizmet ke salaca ki onu ödüle bedeni mesela fiziki ayrıye edebiyatı ayrıye ama hem tıbbi ayrıye ona o işte bir avay
Aynen Musa. Hoş. Rastın. Beni zona. Em devam dikin. Yani Sinan. Vargas Yusa. بیش از 30 رمان نمایشنامه و جستار نوشته است که اوی کسی بهتری 30 رومانی نمایشنامه yani usa nefsandı. Oyun yani. Ha. Oyun yani. Romanı oyna ve Roman cüzcar ayrı. Roman ayrı. Nümayişname ise oyun yani. oyna ve cüzcar araştırma. Sorgu yani araştırma. Beli nوشته است mana nefsandiye ki beli گفتگو در کاتدرال o ev jî navê ew kewiye navê kitap kewiye Beli katedral ev para dibêjin mesela em beniya papalığa da katedral yani. İşte evan kilise mazını ev para katedral dibêjin. İşte guftugû yani haberdan o tartışma o ev kirin de katedralê da. Yani navê kitap diye. Navê kitap eviye. Mele ve xane sebz o jî navê kitap kewiye ev jî mala kesk ev jî xanek navê kitap diye. Mele ez an cümle ev jî nava van nivîsandinê wî nava van kitabê wî Sîhabî van kitabê wî nivîsandiye. او در سال 1995 برنده جایزه Cervantes yani سال 1995 da jî Cervantes ödülü kazanç kiriye. Jî muteberîn jaize edebiyê dünyayê İspanyayê zebanî şode bû. Ku ev de dünya İspanyı zeban da yani ev ku zamanê wan zamanê İspanya'da dünya wan da en ödüla ku tê kabul kirin ev İspanyolca yani İspanyolcadır. Evet bu İspanyolca haber deden. Dve dünya wan da yani dünya evan insanı ku tabii mesela bir mecmuat kıvan Güney Amerika ülkeleri gelip şu an İspanyolca haberdir. Yani Amerika'da fırın sayda İspanyol fırın. Yani de Güney Amerika şu an bir fırın evin. Şöhreti beynel milaliye o derdehe 1906 با رمان دوران قهرمان لبه قهرمانان دوران قهرمانان بله شهرت بیا uluslararası da devi yani 10 yıl dehe 1906 da با romanı دوران قهرمان ve romanı بیا مشهور به romanı دستپیکریه بکری آغاز شد دستپیکریه وارکاس یوسا اولین نویسنده امریکای جنوبی است اول نویسکار گونه امریکایه که پس از برنده شدن گابریل گارسیا مارکیز بله Yani ev Varkasiyusa ilk yazarı Amerika'ya, Güney Amerika'ya depey kazançlarına ev Gabriel Garcia Marquez depey vida evjin yazarı ki Kolombiya'yı bu, nüvisinde Kolombiya'yı, Kolombiya'ya yazarı ki vedere. Depey vida ilk evet kazanç keviye. در سال 1982 برنده جایزه نوبل ادبیات میشه. بله. این کسی که جایزه سال 1982 دا kazanç kiriye. جایزه نوبل ادبیات kazanç kiriye. بله. سلام على قدر بويرن كرم قالوا. بله زود. بر اساس اعلام مقامات انتخابات Brezilya'nın seçim yetkililerinin intikhabati Brezilya. İntikhabati Brezilya bir izafe beli. Brezilya'nın seçimlerinin makamat intihabi o seçim yetkililerinin
ilam, bildiri temeline göre, bildiri esasına göre egerçe namzet mevredi himayeti reisi Cumhuri Kununi in kişver her ne kadar bu ülkenin şu andaki Cumhurbaşkanının himayeti söz konusu olması devri nuhusti intikabat bu seçim ilk seçim döneminde تكيم يشتمل أخذي نامزد تنقل تماما نامزد تنقل namzet aday tamam beli subhanallah çab merudara nabine eğer Çin namzeti mevredi himayeti reisi Cumhuri Kununi in kişver yani bu ülkenin şu an Cumhurbaşkanının aday konusu himayet söz konusu olsa da yani şu anda mesela şu anki Cumhurbaşkanı tarafından desteklenen aday evet, himayeti yani bir desteklemiş Türkiye. Evet, desteklenen aday devri nuhusti intikabat bu seçimlerin ilk seçimler döneminde ilk turunda yani ilk turunda tamam ilk seçim turunda kesbi 446.8% yani %46.8 kazanmayla dersat ara 100 görüşte 100 oydan diyelim %46.8 kazanmayla dersadri karar greftes en üst sıralarda dersadır karar greft üstte yani gerçekleşti. Yani ilk sırayda karar gerçekleşti. Ama bedelili anki ama o delil sebep üzerine hiç kodam ez namzetha ne tevanesten biş ez nisfi arara bedest biyaveren. Ama diyor o adaylardan hiçbirisi yapamadılar. Yani oylarından yarısından fazlasını elde edemediler. Yani ama bu sebepten ki bu adaylardan hiçbiri oyların yarısını alamadıkları için intikabat ve devrim keşileşir. Evet, ikinci bir tura çekildi. Seçimler ikinci bir tura çekildi. Yani ertelendi en beşin. Evet. Keşileş tabii özdü ben. Hanım yani emcana mesela keşid emcana mesela embejin gavalkum tercüme etken ligora makamı keşide direşkirine tamam fakat ligora makamı hem Türkiye manaki evhadne ya da tercüme da yani. Bəli. Hanım Dilima Rusov bayan hanımı Dilma Rusov yek bürokrat 62 salı bu 62 yaşındaki bu bürokrat bayan ki kasdaret ki niyet etti ve evvelin reisi cumhuri ilk cumhurbaşkanı kadın olarak ilk cumhurbaşkanı kadın tarihi Brezilya tebliğ şevet. Yani o kazanırsa ilk Brezilya tarihinin kadın cumhurbaşkanına dönüşecektir. Yani istiyor mesela. İstiyor ki Brezilya'nın ilk kadın cumhurbaşkanı olmasını istiyorum. Evet. Bu şekilde yani ilk olarak tarihte yani bu bürokrat kadın ki 62 yaşındadır. İstiyor ki Brezilya'nın ilk kadın cumhurbaşkanı olsun. Evet. 46.8 dersat ara 146.8 oylardan ez an xod kerdez. Kazandı yani kendisi elde etti. Yani kazanç geriye girtiye. Ve guzarışı haberguzarı Associated Press'in ajansının raporuna göre Dadgah-ı İntihâbâtı Ali Brezilya'nın Yüksek Seçim Kurulu Yüksek Seçim Mahkemesi öyle de diyebiliriz. Niz alam kerd. O da duyurdu ki Kuzey-i Sara Kuzey Sara nabi bir yer. Kuzey Sara nabi Fermandan mesela Dilma Rousseff bu
O da ser ajda namzet kidine. Bele, fermandarı sabık şehri Sao Paulo. Yani Sao Paulo şehrinin önceki valisi. O da 32 dersat %32.6 ve Marino Sado Dersado yani yüzde 42.6 dersado o Marina Silvacı kandidaya Hizbi Sebza Bele. Marina Silva'da ki o da mesela Yeşiller Partisi'nin şeyidir, namzedidir yani adayıdır. Bele. O da 19.4 dersat. Dersade ara ve ders avvelden. O da elde etti. Evet, yapmasa kazanç gelir. Yani ray götüne. Bele. İn amar bu istatistik ba teveccühü bir şumarış dersat ara ilam şudur. Yani %99.6 sayımdan ilam edildi. Yani buna dikkatle yani ev rakamı hani pişti kuj embejinci oya yasadi notu ne nokta şaş hatına cimartın ev tevzi' bir şekliye. o rakamları bu şekilde duyuruldu. Evet. Ba teveccüh yani buna dikkat mi yani dikkat etmek? Böyle teveccüh dikkat amar ba teveccüh bişmarış yani teveccüh cid ve anlama cid ve cenab-ı manayı. Aynen anlamaz idi. Böyle Sedat. Bedini tertip bu Bedin saray tertip. bu Bedin tertip bu tertiple karar kılındı ki devri devam intikabat seçim ikinci turu 31 Oktober 2010 31 Ekim'de Meyani Diliman Rusuf arasında ve Khuzisara ikisi arasında berguzar şevet. Gerçekleşti. Evan hediye en fırsatın mesela Yeşiller Partisi ya demek ki Marina Silva elenmiş bir yedim. Evet. Böyle. Ve gofte tahlilgeran bu yani analizcilerin görüşüne göre, sözlerine göre rekabeti sengini meyane du taraf hahat bud. Yani ağır bir yani çok çetin, ağır yani çetin bir rekabet. Zor diyebiliriz. Zor bir rekabet ikisi arasında o gerçekleşecek, olacak. Yani Türk genelde cihazsa da ve çetin bir rekabet aralarında geçecek yani. Evet, kahat bu. Yani gelecek zamanda olacaktır. Evet. Olacak yani. Evet. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Yek timi pejojî be serperestiyê Amerîka mümkün est bitevanet şehrê gumşudeyê Atlantis ra peyda kunet. Grubekî, tîmekî araştırmacı dibin başkaniya Amerika'da mümkün e ku karibin şehrê hundabûyê Atlantis peyda bikin, bibînin û peyda bikin. گفته می شود به تگوتن که این شهر افسانه‌ای اوی بازار افسانه‌ای هزاران سال پیش به هزاران سال بره در اثر سونامی پی تسونامی کدا در گلولای در جنوب اسپانیا فرو رفته است بنابرای چامور و اوکیدا لگونه اسپانیا کتیه ناوی yani paymış bir şey ketiye nav. Lay seda selbi. Lay evkin. Ev dalama malami beni mesela havuz mevzuat dediği gibi havuz marfatışken beni bir de çamur mamur birikmişti ben ya. Beni bira, beni havuza Jwara laydı bejin yani ev çamur mamur ekusa birikmişti beni ev. Richard Freund ku serperest ettiğim başkanı üye grubeye. Afwan azulam der Cenubi İspanya Peru raftas yani yani mesela hava çıkmış bir yer o ketiye bahre yani. Tamam. Yani de mesela denet ben doğanat beni bahre dair usat bir. Ya hocid beni embejin evk beni batlak da yani beni çıktı bence Arap Türkiye. Bataklık. Bataklık. Yani diyorsa çökmüş bir yer, o
یا کتی بحری یا جیوی بیه بطاقلق و آب يعني بله يعني وك خدای تعالى هنا قد من تدي وقت كغرت يعني بيا aman akbar رويتا ريتشارد فروان سرپرست تیم باشخانه وی غروبه به رویترز گفت از رویترز آژانسی را گوتیه این قدرت سونامیست اویا قدرت کی تو سونامیه خیلی سخت است پر شدتلیه که درک کنید که اون مصاب فهم بکن که این پدیده اوی الگویاهانه و ظاهرهانه میتواند کاره جایی را جی کی 6 میل در خشکی یعنی در قرایدا جا بجا یعنی جیوان آبها دگش که و محو کند و کاره امحاق که سبحان الله چه اسمی و این چیزی است اویا تشتکی اوسایه که ما روی آن بحث و بررسی میکنیم اویا تشتکیه که آنا ده حقیوی ده لان سروی بحث و araştırma دکن yani که Atlantis هندابیه و لیدگرن و اویا وید که دبی خصوصا گوتی یعنی گوتی اویا تشتکی اوهایه ونی araştırma برای حل این راز بسیار قدیمی جبو çözüme وی سر پر کبنه گروه پژوهشی گروه یعنی گروه araştırmacı از تصویرهای ماهواره‌ای جوان فوتوگراف اویدیا یک شهر فرو رفته در آب باجارکی که اوساها çökmüş bir ketiye nava آوه درست tam در شمال اسپانیا yani درست yani tam شمال اسپانیا استفاده کردند استفاده کردن yani جوان رسم uyduya yani از تصاویرهای ماهوارایی استفاده کردن استاد yani fotoğraf uyduya mavara uydu tasvirci yani fotoğraf yapan بله گروه بر این باورن گروه به سر باورن بیا باورن که آنجا کلوه داره مدفون در طالب‌های پارک دونان وان یعنی بطاقلق پارک دونان دا که قلمروی باستانی معروف با اطلانتیس قرار دارد او بلغار yani قدیمه انتیقه که تناسکرن با اطلانتیس دوی داره قرار داره نوید الله هندابی دوی داره yani دوی bataklık دوی yani musavvak bejene dare çokmuş bir av ketiye ki o şu İspanya ona mesela neze bahrine ona ne av ketiye ki o beni dare yani bura wan fotoğrafı uyduya بله دوی زوجی داره از اونم اوی پرچه راحت اسلام دی از بخوینم akşparatı لبه akşparatı بله Ya der talabhay park et ona yani o sulak alanlar. sulak batlak yani ev. Böyle. بله محمد عوفی نویسنده و دانشمند معروف ایرانی اواخر قرن ششم محمد عوفی نویسکار و بیلم آدمی که تزانین ایرانی و چند پاشی Yani معروف meşhur ev ایرانی اواخر قرن ششم پاشی قرن ششادا و اوائل قرن هفتم هجری است و اول قرن هفته هجریه وی از اعقاب عبدالرحمن بن عوف صحابی معروف پیغمبر اسلام است اوج نسل عبدالرحمن بن عوف و صحابی ناسکری پیغمبر اسلامی صحابی پیغمبر پیغمبر اسلامی بله جناب عوفی در نیم دوام قرن عوفی بین ماذا كنت بجنس عوفی عبد الرحمن بن عوف عوفی بین تمام عوفی در نیم دوام قرن در نیمه دوام قرن ششم هجری در بخارا چشم به دنیا گشود اوی عوفی در نیب دو قرن
نیمه دوام قرن شش yani hicri yani Yani 6. asrın ikinci yarısında. ikinci yarısı beni der Bukhara le Bukhara şarkın dünya ve kiriye. şarkın dünya ve kiriye ve tahsilati yani veldi yani atiye dünyaya. beni ve tahsilati خيش را در همان شهر به انجام رسانید و تحصیل خوشی در عین وی شهری دا قداندیه yani aniye paşi, handiye paşi. Pes ez an müddet ha bilad mavara'un nehir pes ez an pişti biya müddet ha yani zamaneki bilad mavara'un nehir yani müddet ha yani gerek zaman yani gerek zamana bilad mavara'un nehir şehri pişti mavara'un nehir Sistan ve Khurasan biseyr seyahat perda سير السياحات كرية شيهاتية وبديدار فضلاء دانشمندان وشعراء شتاف وبديتنا قنجا جبيل ماداميا الشاعرة جي شتاف يعني وصا قوشمش بيه شيهاتي yani tamam. Yani şu var tamam وتا سقوط دولة خوارزم شاهيان در خراسان زندگی کرد حتی کتنا دولت خراسان کل خراسان بیه حیات خو جیاه حیات ادام کریه مقارن حمله مغول از خراسان به سند رفت در عین زمانی که مغلا yani صادریا مغلا دا زمانی هجوم مغولا دا که هجومی خراسانی کرنه evya Rabiye çiğ sinde Hindistan. Khurasan be Sindrat. Şu sinde. Sen de Hindistan'a ne olsa sayda? Hindistan. Hindistan beni. Ve de anca yani beri şu tabi Hindistan bu beri. Ya Hindistan ve Pakistan jel katiyen en zamanı toprağı Pakistan eda be. Beli. Ve de anca bakdimeti Melik Nasiruddin Qabace لوی در خدمت ملک شاه قباجه دا از پادشاهان خوری اوجی پادشاه خوریه در آمد یعنی دوام کرد hani Türkiye'de ben gurlular gurlular ben gur کتاب لباب الالباب را کی تذکیره شاعران فارسی گویی است به نام فارسی گویی است اب لباب الالباب که hatırayı şairi ku be Farisi dibêjin hatırayı wanin bi namê wezîrê hemîn padişah bi navê wezîrê wî padişahî belê Ruştê Tehrîr derawet bi Ruştê Tehrîr derawet yani di wî qismî de nivsandiye yani tezkire şaira tezkire mesela evka yani evya evkeki biyografikiye biyografi beni يعني بنسى حياته وانو جيانا وانو وقته وانو فلان وانو وات كيف جرت بين برد قلت تذكيره خاطره انا بين بيوغرافي اثر مهم دیگری او جوامع الحکایات است اثر کی مهم دنج ایوی جامع الحکایات کی مجموعه از قصه های دل انگیز است هنکی وصا گروبه کی هنکی حکایه کو وصا دل مرد دکشینن دلی مرو خشت کنی بله درباره تاریخ وفات عوفی معلومات قطعی در دست نیست ده حق تاریخ وفات ابی عوفی دا معلومات قطعی در دست مدا نینه معلومات kesin belirttin. بله بالنسبه تحریر در اورد اسکارın bize yazma alanına aldı yazım alanına. Yani dedin yazım alanına dibeci, yazım mesela şeridine dibeci, yazım çı dibeci bibeci yani mırazi yazmaya yani rışte bimana ben kesilke yani ben ta yani mana bale yazılan tahrici mana nefsandine bale تلك التحرير نقول جامعة بنر نظام ولين يطلع
جامية دقيقي من. جامية وعبد الغفور اللي بنيرن عبد الغفور الشري بله ياخذ عبد الغفور لما تاني يجي الباوة هبه عبد الغفور هاي الباوة والله بتنازلوا هبال كه من مزاج دقيقة هوا وياك هبو عبد الغفور بنيرن ليه بنيرن شمات بين عبد الغفور بنيرن شمتي أبي فارسي ترجمة بكلمة ياخذ بر فارسي تداير راسها عيني بي مثلا سلكي دبي رشته ترتيب كيف رشته سيدا إذا ذاكيز أمواي وانا كي بيراكا